May sa kadagiti pa kay dumaan, ken pagsiyaatan ti dingwen a kalding, ti abilidad da a panagkaan iti naduma-duma a klase ti bulong, uri man pay daytoy tinasiit. Rason nga ibilang dagiti agtartaraken, akas kadagiti miyembro ti Gareta Sideg Farmers Association, ang nalaglagan nga iwanan ti kalding, no maidasig ti sabali a farm animal. Ti panagpakan, panagalaga, basit ti magastos. Takil pa mo ti production mo. Nalaglagaan lang nga iwanan. Mamindwa mo nga ganak ti makataon. Agdagupen ti 35 a kalding tinaited iti asosasyon iti sidong ti saad program ti Department of Agriculture sipod Nobyembre iti napalabas atawen. 3 ti paanakdan, 8 ti agdama a masikog ken 20 ti natay. Sila kumadyan na pasamak mga naatalan. Siyempre kasla liway di dyan nga iwan na yayin. Ta apay nga napansin na basol mo dayi kwa dayi ma'am basol nga talaga dayi kay akin aiwanan so nga suktan na dayi ko ma'am suktan na dayi alaga na diyan na disgrasya Kas pangarigan sir mga negligence ni member ti panakatay ni Kalding nyat man pasamak man kaya awan dayi na ti ma'am ti kwan ti awan ti kwanan hang masuktan na di kwan. Innem aging gawalubulan ti urayan sakbay ngagpamaya ti kalding, ken 3 aging gapat abulan met ti panagsikog da. Nairanta ang mapaado ken mailako dagitoy a kalding, banag adakkel a tulong tunggal miyembro. Innem atawen ti implementasyon ti programa, kayat naasawen kada tawen maikan ti kanayunan a kalding ti asosasyon depende ti performance da. 30 da a miyembro, kada may sa kadakwadan at daanin ti taraken a kalding. Balitat na ma'am, naka-individual production scheme da, which is day sagagaysa at da iti alalagaan da. So da iti mang-manage ka di kalding habang nga awan pa ijay housing ma'am. Which is no adan tun jay housing da, ma-convert ton iti communal. Ag provide mat kit di iti office, iti vaccination, kini deworming with the assistance also iti Office of the Provincial Veterinarian ma'am nga kapartner tayo nga mangkit kita latta kadagitoy an animals. Bale ma'am iti kadagitoy pay lang sursurwanen ma'am iti training tay isudan iti kasano iti panagmonitor kasano panagagalaga. Actually ma'am na train da payen no kasano ti panagvaccine kada panagdeworm. Kalaksidan ti goat production, imunan ana ipaayanda ti sweet potato production. When bali daytoy ma'am individual production scheme mi itatta iti 50-50% nga kuana bali 50% iti mapan ijay association, 50% mat ijay mapan kadijay nagalaga. Hoping ma'am ganwat iti saad nga daytoy nga asosasyon agbalin to nga community-based enterprise which is jay agbalin nga business iti community. Tas agbalin nga social mobilize association which is jay kaya dan nga ag-stand alone uray no panawanan isoda iti saad no 2020. Iti probinsya, pakabuklan a 50 nga asosasyon ti benepisyaryo ti saad program ken kada ili adaan 2 nga asosasyon. Kalikagom ti programa a maibaba ti poverty incidence kadagiti 25 nga ili ti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.